Ho, nej pw dab tsi no? Es nej tseem muab daim ntaub pub pw thiab? Khiav mus, khiav khiav khiav. Nej tseem muab kuv daim ntaub coj pub pw ntawm thiab na, sawv. Nej mas tsis paub cai los pw ntawm tej qhov nab hab no tiag. Tsam nej twb yim mus coj mus nej tsis hnov na. Pom kev heev os, nej saib qhov quav tag. Ua, twb yog nag hmo peb los peb sab sab peb cia li los pw no. Lub tsev no koj lub los? Kuv lub mas. Nyob nraug no lawv tsis pub pw na. Nej tuaj pw no tas luaj tuaj muab nej txhom ntes kaw ntag ho. Nyiag tsis ua cas, peb pw los peb twb tsis yog lawv nyiag khoom. Cov niag me nyuam tsaug zog, peb thiaj los pw no. Yog koj lub ces cov me nyuam sab sab peb thov los pw hauv koj lub tsev ib pliag pas lab. Tsis kam, nej tib co nej hnav khaub ncaws txawv, tsam ib pliag luj qhab tuaj luj qhab tsis kam nkag kuv hab os. Niam, txaj txaj muag li os, lawv tsis pub nyob ces peb pais kiag xwb. Khiav pais, nej txhob nyob no ntev tsam ib pliag muaj qhua tuaj ces tsis kam nkag kuv hab thiab os, kuv tsis tau nyiaj na. Koj lub hab no yog lub hab tsis koj niam ces peb lub na hab kub los. Hab ua zoo nkauj hab tha ntsej muag mog. Niam, hab zoo nkauj xwb niam ces kuj muag kub. Txog no mus qhov twg no? Peb mam lav tsheb. Cov ntsej muag no paub kawg mas, tuaj thaij nees, tuaj mas yeej tsis qhuav nyob nyiaj ntawm luag tej tus tswv hab li. Yog ib txhia los tuaj thaij mas tseem los nyiag tej khoom thiab. Hmoob no phem tag npaum li. Peb txhob mus taug cov kev loj no, peb mus taug cov kev loj no pliag nej tus yawg hlob lawv caij tsheb tuaj pom peb lawv qab muab peb ntes. Es koj coj peb mus nrhiav mov noj peb tshaib plab. Mas coj peb mus nrhiav noj ib lub hab no. Hla kev los peb hla kev no sab tim thiab peb sab los. Ha, sab tim ko. Kuv hnov lawv tias lub hab no ua dab zaub mov qab no. Yog mas. Es kuv coj peb mus noj lub hab no. Lub no. Lub pem no mas. Los lawv kuv qab los ne. Loj tas zog. Lub hab no ua dab zaub mov qab qab xwb os. Hab no loj dhau pob los. Ub, loj li cas mas lawv zaub mov qab qab txiv neej coob coob tuaj nyob no. Txiv neej coob coob tuaj nyob puv tag hauv no. Tsis xav tias lub hab no ntshe loj dhau. Tsis loj, peb cov nyob nroog ces noj ces twb yog me os, tej lub mas tseem loj thiab dav tshaj no. Ub, poog cov hab loj no ntshe kim kim ua kav liam, peb lam sawv daws mus noj ib tais fawm, yuav ib tais fawm peb noj tuav plab tshaib xwb. Ub, tsis kim os, ub phooj ywg xwb os, ib tais peb plaub phav ntawd na. Peb plaub phav, yog li ntawd koj puas muaj nyiaj mas? Tsis muaj, noj li koj liab na. Ho yog li koj xwb, kuv nim muaj nyiaj liab ne thiab cas. Koj txaj muag cas? Noj ces noj xwb, tau sawv thiab noj pem txaj muag os. Yog mus noj ces noj thuam. Mus txij phav ib phav nti noj. Cas 45 phav no? Tej pab hab. 45 phav mas laib, tej laib hais ib tais na. Nej zaum no tau es kuv pe txheej mov peb noj. Koj pab tsis? Kuv pe txheej mov. Nyob twj ywm ko. Ub, tsis pom lawm a. Ub, nyob tod ne. ເອົາລາບສຸກ ຫຼື ລາບດິບ? ເອົາດິບ. ດິບເນາະ ຈານນ້ອຍຈານໃຫຍ່ ຈານນ້ອຍລະ 70 ຈານໃຫຍ່ລະ 100,000. ເອົາຕົວໃດກໍເອົາ. ເອົາເຂົ້າໄປເລີຍ ເອົາເຂົ້າໃດຫວາ? ເອົາເຂົ້າສານກໍເອົາ. ເຂົ້າສານ. ໃຫ້ຜູ້ໜຶ່ງເອົາໃຫ້ເດີ. Es koj mus zaum deb no na. No no, kuv sib tw sawv daws noj ib taig ces zaum ib pawg na. Cov dab tsi zoo no na? Xyov a, tsis paub a. Zoo nkaus laj nyoos vog, zoo nkaus tswv liab liab a yom. Es koj twg tus mus xaj ne? Xyov a, kuv xaj cov siav cas lawv muab tag niag liab ploog no los. Ub, xaj neeg rhuav, es ua cas ho laib tag txhuv no? Es kuv xaj lawv ua mov peb noj los cas ho laib tag niag txhuv a. Mus pog koj ces ntshe lam nyob hauv nroog xwb. Coj los noj mov lab loj no noj tib tag txhuv thiab noj tib tag laj nyoos. Xyov kuv ntawd paub paub li. Os, twb muaj nkauj tsov thiab mab laug nkawd ne, muab kiag tas nkawd noj ces mam mus xaj kiag tag siav rau peb noj mas. Ntuj, tsis koj thiaj noj nqaij nyoos os, tus me chaw koj tsov ub. Es no koj paub tias ib yog tsov, tsov yog tsov peb ntsoog noj nqaij es no noj qaib qaib vov a. Wb nws noj nqaij nyoos no yom. Thiab thiab caj pas coj ntuav no. Es niam muaj ib txhia tsov thiab poj ntxoog tsis noj nqaij nyoos. Muaj mas muaj wb os. Ntawd ces kuv muab nqa rau lawv hau kom siav siav nqa rau peb noj dua mas. Koj mas, txhuv no nqa mus nqa tes laj no rau lawv hau kom siav peb mam noj no liab ploog no. Neeg rhuav, nqa mus lawv hau. Koj noj nqaij nyoos no. Nej tsis noj es kuv ib leeg. Thiab caj pas rhuav. Thiab neeg rau, kuv yuav ntuav li os. Yuav ntuav yuav ntuav, koj twb tus hais kom lawv ua los ntag lauj. Tshaib plab dhau nqa tes txhuv no mus kom lawv ua mov peb noj. Kuv niag pab kom lawv ua, ib pliag ces kuv kom lawv ua mov, nqa mov lab nplej. Ua rau ces noj puv nyoos. Noj mov los, lam noj. Noj tiag, noj tiag mas. Lam noj mas, noj txhum plab tshab. Laiv. Niam tes muaj txeem lam, noj txhum plab tshab. Luag twb nyuaj siab tseem luag tshaib plab. Tshaib plab dhau. Noj ntau. Tsis koj noog thaum tias Txaj Muag. Es cas nws twb yog poj ntxoog thiab tsov nws tsis noj es cas koj Txaj Muag noj na? Ua no cov nqaij nyoog os, nqaij qab hum, noj nqaij qab ci, noj nqaij ci, noj cov nqaij nyoog os. Noj nqaij ci, noj nqaij ci, tsuas tsis paub hais lus noj txhuv. Ua niam hlob ua ntej loo xa tib teg txhuv. Nws paub hais tias xeeb tsis laib ne, kuj xav tias rau hais lawv kuj paub no. Kav liam mas, ces muab kuv coj nej kev los nrad nej thiaj pom qab kev. Cas lub hab no txauv ne, yus xaj mov es lawv txhuv, yus xaj laj siav es lawv laj nyoos. Ruam lub qhia hab nuav tsi. Kuv mam li kwv koj. Ib lub tsheb txog tod. Tab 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 tab. Tab tab. Cov lub tsheb ntev qia dub lawm. Tsis lav no mog, twb tso tso tes no kom lawv pom yus. Muab koj nrau ces ntev qia dub dhau ces Hmoob muaj nyiaj nplaum nplaum. Txom nyem. Koj mus ze pem ntsis teg koj ya plaws. Es twb mus ze pem lav nkawd lub tsheb twb caij lawv tsis kam. Nyob no tos los niam? Nyob no tos lav tsheb me. Thaum kub kub qhov muag daj vog. Ntuj, muab luag cas koj niam hais cuag li koj niam tseem ceeb li os. Ua mas ua cas nrog koj tsis muaj chaw nyob li. Pom koj pom pab twg cov pab ntawd koj ntawd los tus tsis tseem ceeb. Tuaj koj niam tseem ceeb, yog hais tias tsis muaj kuv tus no pab nej ces ntshe nej twb raug mas muag tau tshuav. Tuaj ntawd hais txhua ntawd yog tias ob txhiab los peb los tshe, hnub no tshe yog mas mus muag tau tshuav. Tsum tau ne, txhob sib ceg. Tsis paub tias nyuaj siab lav tsheb mus tsev, saib plab poob xaj tej co laj nyoos thiab tej co txhuv peb noj, saib plab no cas tseem sib ceg lawm. Kuv ces yuav luag tuag li os. Koj mus ua tsi koj mas koj tsis ntshai tuag los? Ua cas tsis pub ntshai tuag li? Es twb yog kuv hlub nej, thaum kub kub kuv lav kom lab tsheb peb caij. Lav tsheb tsis no cov tes xwb nyob rau plaws kev koj xav tuag los? Twb yog kuv hlub hlub nej xwb mas. Pab niam lav tej thaj ruam heev os. Kuv hlub nej thaum kub kub, kuv lav kom lawv kam ntes rau peb caij lawv tsis kam li. Ub, ces lawv niag tsev no lawv ho muab cov niag hlau cov niag no rau tej cov niag xeb tag, tsis mus hlais nqeeb los vov qaub qaub xwb. Tib lub ntxim ntuj no mas xau xau. Ua cas koj txaj muag mus tso quav ntev no thiab? Koj txaj muag tsis paub los kiag lab tom rau. Niam Vam Khwb, peb los, nej yam peb los twb tsis los nej yam tias muab peb los lus ua thiab tham. A, muaj dab tsi ces tham xwb mas. Yog hais tias peb mus txog tom tsev na, es nej yam tias tsis pub tus me ntxhais, koj tseem mus yuav koj coj muag vim qhov koj coj muag coj muag ntawd ces muaj teeb meem los koj coj muag lwb pab tsis tau. Ua tus me ntxhais koj tsom li ces ua tsis pub tus me ntxhais koj tsom yuav koj coj muag. Ua yuav hais tsis koj na Hmoob Lauj. Ob tug me nyuam twb tsis tau sib cav sib ceg li, nyob nyob koj cia tsis pub yuav xwb ntshe noj tsis tau. Kuv yeej tsis tau sib cav sib ceg mas, tab sis mas ob tug me tub coj muag muaj teeb meem los twb tsis pab tus me ntxhais koj tsom li. Yog ua txhob tuaj pab tus me ntxhais koj tsom mas ntshe cov no tus me ntxhais koj tsom twb tshwm puag tom Suav teb os. A, Hmoob Lauj, kuv tus me kab txaj muag ces nws yeej txaj muag li ntawd los mas. Tab sis koj paub tias thaum lawv muab nyab ntes kiag mus na, nws txhawj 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 mas nws niam khiav ib tug ya loj ya li los puag tim teb mas ib tug ntsej muag tuag tag los hais kuv. Kuv thiaj tuaj nrhiav koj, peb tuaj sib pab nrhiav tau nyab no ne. Peb tuaj nws twb nyuaj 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 siab, nws twb tug me nros ntshis twb tsis nrog noj ub noj no ne, es koj tsis pab hlub nws li los? Hlub ces nws tsis tus me ntxhais koj tsom. Ntuj, nws hais tsis hlub koj los mas, nws yog nws tim nws cas na yom nyab yom. Mab Lauj, thov txim qhov kuv ua rau koj txhawj txhawj kuv, kab txaj muag hlub kuv kawg mas. Twb yog tim cov ntsej muag tsaj hov muab kuv txhom pais xwb. Mab Lauj, txhob xyaum ua cov neeg laus txiav kev hlub. Kuv tus no thiaj tus phim txiav kev hlub, kuv twb tsis txiav, koj twb tsis phim li, poj ntxoog nyob tom hav zoov xwb, txhob los txiav tej kev hlub tsam ib ntsis tej muaj coj mus tso quav nyuj ces tsis tau tes sau ntswg. Koj paub tias kuv ua tus me chaw cov tshav, koj paub tias ua coj tus me chaw cov thaum me aiv los na, ua koj no ntshaw nws na. Es no, ib yam ntawd xav tias saib nej lwm hnub nws ua thiaj li, ntsia nws yog nej xwb na. Nej yam tias paub tias nej yuav tau saib cov mus nej tsis hlub ces ua nej tsis xub ntsia me chaw cov nej nyob li os, xub ntsia nws rau hauv mus nyob pem hav zoov xwb. Mab Lauj, hais lus nyuaj npaum li koj ko ces txhob hais lus ntau ntau, hais lus nyuaj nyuaj los hais lus ntau ntau. Ntuj, thuam moj luaj li os. Koj mus kev ces nyuaj hais lus no ho. Luag tej ces hais qhuav ces tiag mog, koj niam mus kev laj nyuaj kiag yog, wb sim sib txheem khiav nqis hav me. Mus ces mus huab tiag, ob niam xav li ua muaj moj luaj no ua khiav tsis tau as, twb tsis hais khiav nqis hav qhov yog, nej yog tias khiav ces tau khiav tas tau los khiav tau xwb tiag, ob niam xav thuam ua mob li os. Khiav ces khiav tiag, kuv mloog koj tus ko hais lus ces kuv yeej paub tias yeej tsis yeej kuv li os. Koj tus hnov neeg luag hais vaub kib. Hnov dhau os, tus luav twb yeej tus vaub kib. Ntuj, ua pog xwb os, tus vaub kib yog tus luav hos. Tsuav txhob sib ceg os ne. Ib pliag yog peb txog tom tej qhov tiaj, wb sib xeem thiaj koj ua kav mob kuv nrog wb os. Ntuj, niam tias kav mob kuas os, kav mob kav os, kuas no hab paws. Nws thuam ua hais lub nyuaj, tsuav hab kuv hos. Tsuav li koj ntag mas, tau thaum pas taws mus xab mov, xab ib tso thuav, xab nqaij siav, xab ib tso laj nyoos. Kuv thiaj hais kom koj siab, ib pliag txog tom qhov tiaj tiaj wb sib xeem thiaj ces koj yuav paub mas. Ua li. Ua yog nej sib ceg ntev dhau os, ces koj txaj muag tso quav ntev loj xab laus cas ne. Nws khwv ib pliag kuj ua tsuj ua kom maj kav wb ho. Mam li ua los tau kawg mas. Nyab thiab koj txaj muag peb sawv daws mam ua mas, tab sis neb thab neb xwb, peb tsis tau kom neb ua, neb sab kom liam neb os. Ua khiav tsis yooj yim. Muab lauj, es kuv xav tias nyuaj nyuaj ces kav liam txhob muab ob tug me nyuam sib cais, koj mus nrog peb nyob xwb es koj thiaj tsis laib mus nyiag nyiag mov noj. Ua tsis muaj ib tug no pom mus, mus peb mus tsuv tos cas. Mov tsis muaj koj tos los? Mus peb mus tsuv ha. Au, au, mus tsuv hab pawg. Ntuj, au tsis au mus npiaj mus ncus. Li ko ces peb twb muaj ib lub xa nas ces peb mus nyob pem peb lub xa nas xwb mas ntawd na. Tab sis nyuaj nyuaj. Ua tsis muaj, ua siab rau me txhawb tso, wb mus nyob pem hav zoov dua xwb. Nej tso, no siab phem. Ua txhob nyuaj nyuaj mas. Koj sib cia kuv tus me kab txaj muag thiab nyab nkawd nyob ua ke os, koj tsis paub tias nyab twb muaj, tub sab twb muaj nyab nyiag los ntev ntev no, nkawd twb sib sib nco no los cas na. Peb twb muaj ib lub tsev xa nas ces peb mus nyob tom peb lub tsev xa nas tod, peb txhob mus nyob tom zos xwb mas, es coj pawg mus ces pawg nyob tau khub ces neb mus nrog kuv ua liaj ua teb xwb. Hais tias yog Muab Loog nkawd thiab kuv thiab ces peb plaub leeg ces peb sib pab ua teb ces txaus peb noj, peb noj tsis tas os yom. Ho yog cas noj tas na, peb cov neeg no nquag li nquag, kuv mas ib xyoos kuv ua plaub tsib daim teb os, kuv niam zoo nej hais ib xyoos ib daim xwb na. Peb ces mov noj ces lwm lug xwb ho. Kav tsij mus nrog peb nyob thiaj tsis laib mus nyiag nyiag mov. Ua li mas, ua li tso nej nyob. Ntuj, lam cas na, mus cas tsis mus tiag tiag lawm. Tsis pom kab txaj muag los li ne. Yog kab txaj muag hawm cas tsis pub los li. Koj mus saib saib, es kab txaj muag cas tod. Yog li peb kab txaj muag noj lawm cov laj nyoos tod tas es ho hawm tod yog saib mus tod thiab mog. Peb tso quav qhov twg a? Txij mus saib tod tej tod. Mog, ntuj tsis lawm mus tuav tsis txaj muag. Mej nyob los tau kuv, na mej nyob los tau kuv peb saib kab txaj muag peb tso quav qhov twg. Neb los yog tsis pom peb ces peb mam ko tau ntej os.